না, এই তো কইছে। এটা না, এটা হয়ে গেছে। এটা হয়ে থাকার মধ্যে কেটা ওই ওয়ার্ক অর্ডারটা কাজ কেটা করছে? এখন তো বিষয় তো হের বাবা মা। না, না, এরা গিয়া ছাড়া এস্টিমেট করতে হইব তো। প্রথম জরিপ করতে হইব। কালকের ভিতরেই করো না। এই লিস্ট দিয়া যাও আমাদের। যদি করতে হইলে আমরা লিস্ট দিয়া যাও। এতদিন আমরা কাজ করবো কইয়া, যে আমরা আজকে ওই দেখেন স্যার, আমরা যেন কার কার কাছে জমা দিছি। এগুলো সব লেখা আছে। ডিএম এর আমরা একটা ওই আপনারা চিঠি দিয়ে কাজ হইছে, এর লাগি অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ অ্যাপ্রুভাল আইছে। Guarantee riya khai. Guarantee riya khai. Aphuru je abo mane discussion nai. Abo pore khe bakjak, bakjak nai. Of social pension has already been communicated. Jokhon te a department sawai ang phan khlaikha, ang sini SU bai ba ang sini department bai, ang kunu mungsa tongkha saboni dai nai. Kintu twisa kotor bai boro Chaudhary khe nukha, every time, every day, every day mane daily no je a jaga mane bwkhai pan ninai wa bai. Tangwi hingke nong ayang nangjak tongo. Ba sorno. Nono sabo authority khe ayang office ni hoite call khai sao. Abo ki norok office ni thik khlainai? Na norok na kaisa ni neta ni kok cholio na party ni kok cholio. Abo BAC ni kota o ekta kota phano maya. Ta kaisa somosya kha chini Mendi VC ni no current ni. Watwi phaiya phano chini Mendi o khai tamo o current hwnkhe no sapung sapung 2-3 din current thangya wng tongo. Aboni bagwi chini Mendi borok rok bukto bugi. I koloma somoyo bukto bugi wng tongo. Aboni bagwi bo chwng somosya somadhan naio ta. Hwnkhe ta kaisa tongo. Mendi khai bo RD block bai khopjak. Chini Mendi hwnkhe no Salma RD block bai khopjak. Hwnkhe ta kaisa somosya wngkha bura batta chwng khnamani Salma block o 45 jonani bura batta phaijak. 45 jonani bisingo chini ST ni quota khai chwng masi manya. Aboni bagwi chwng ST ni quota bo naio. Chini Salma block ni under o ST rok bo bura batta manthu. আথুক না। খোলা হয়নি। তো এইখানে আমরা তো সবাই জানি, আমরা এলাকার সুরমা বিধানসভার বিধায়ক, এখানে সই সিল দেওয়া আছে বিধায়িকা, যে ওই কাজটা ক্যান্সেল হোক। আমার গ্রামের একটা কাজ, একটা উন্নয়ন কাজ বাইর করতে গেলে প্রায় 5 থেকে 6 বছর লাগে একটা বিল পাস হইতে। বিধানসভা আয়া, স্টেটে আয়া, ব্লকে আয়া, আবার গিয়া সেটা টেন্ডার করন লাগে। তো এটা টেন্ডার হওয়ার পরে কোটি কোটি বাজেটের একটা প্রজেক্ট হওয়ার টেন্ডার হয়েছিলাম, ফার্স্ট বিড খুলছিলাম, তখন সেকেন্ড বিড খোলার মাত্রই একদম দরজা খোলার বাকি আছে, ওই সময় বলে ক্যান্সেল করতো ওই কাজটা। এটা কি ধরনের বিধায়ক, কি ধরনের নেতা আমরা? আমরা বিধায়ক নিজে গিয়া ভিজিট কইরা, এস্টিমেট কইরা ওই কাজটা বাইর হইয়া, বাইর কইরা আনছিলাম, তখন কাজ হওয়ার সাথে সাথে এটা ক্যান্সেল করো। তো কি ধরনের নেতা, কি ধরনের আমরা বিধায়ক, কি ধরনের কোন নেতা, কি কেমনে নেতা, আমি কারে বিশ্বাস করতাম এখন? জনগণ মারতাছে ওই সরার পার হইতে, কিন্তু বাচ্চা মারতাছে, স্কুল আইতে পারতাছে না। কাজটা টেন্ডার হয়ে গেছে, জিও ট্যাগ হইছে, এস্টিমেট হইছে, এখন খালি সেকেন্ড বিড খোলার বাকি, তখন ক্যান্সেল করতো কাজ। এখানে তুমি বিধায়ক কেমনে সই করতে পারে, বিএসি চেয়ারম্যান কেমনে সই মারতে পারে এখানে? পঞ্চায়েতের in charge secretary Vikram পাল কেমনে সই করতে পারে এখানে? কে অধিকার দিছে? কারে জিগাইছে? জনগণের জিগাইছে? তখন সময় তো জনগণ প্রভাব লইয়ে তুমি ভোট পাট হইছে, নেতা হইছে। এখন বলে ওই কাজটা ক্যান্সেল হোক। 66 কোটি টাকার কাজ, ওই কাজ 66 লাখ। আর একটা আছে জামথুঙ্গের 1 কোটি 4 লক্ষ টাকার কাজ, এটা ক্যান্সেল হোক। কি ধরনের বিধায়ক পাইছে আমরা, কি ধরনের নেতা পাইছে আমরা, কি ধরনের সরকার পাইছে আমরা? আমরা এই জবাব চাই। আজকে খুলতেই হইব টেন্ডার, বিড খুলতে মাত্র 2 মিনিট সময় লাগে। এই 2 মিনিট তুমি 15 দিন, 10 দিন, 5টার মধ্যে তিনটা খোলা। ওই কাজটা আমরা সবাই সামনে কই, আর 5 দিন যদি লেট হয়, ওই কাজটা অটোমেটিক করে ক্যান্সেল হয়ে যায়। এটা সিস্টেমেটিক্যালি আমরা কি শিখন লাগে আমরারে? আজকে আমরা শুধু এক্সিকিউটিভ কাছে না, চিফ ইঞ্জিনিয়ার কাছে পর্যন্ত আমরা দরখাস্ত দিছিলাম। তখন সবাই আমরারে কয় যে ওই কাজটা হইব, এটা কোনোদিনে ক্যান্সেল করতে পারে না। কিন্তু আজ পর্যন্ত 3 মাস হয়ে গেছে, কি ঘুমাইতাছে? কেটা কেমনে, কই খোলা হইছে? বারে বার দরখাস্ত দিছিলাম আমরা এসি কাছে, এসডিওর কাছে, হ্যাঁ? একটা বিড খুলতে একজন এসে ইউনিট এসি হইতাছে বলে ওই টেকনিক্যাল কাজ করতেছে। কতদিন ধরে তারে ইউনিট এসি, আচ্ছা ঠিক আছে, অসুস্থ হইছে। আর বাকি কাজটা, ইটার লগে পাঁচটা টেন্ডার হয়েছিল। শান্তির বাজারের একটা টেন্ডার হয়েছিল, অপরাজনগরের একটা টেন্ডার হয়েছিল, এটা সব খুললা, কাজ চলতেছে। তুমি ওই দুইটার কাজের তোমার ইউনিট এসির বাইরে গেছে, আচ্ছা বাড়ছে ঠিক আছে, অসুস্থ হয়ে গেছে, তে বাকি কাজটা ওই মধ্যেখানে কেমনে বাইর করছে? বাকি কাজটা তো বাইর করে কাজ করতেছে, তখন সময় ওই ইউনিট এসি কেমনে কাজ করছে ওই বেটাটা? ওই বেটা কেমনে কাজ করছে? আমরা বলতে বলছি ওই উন্নয়ন যারা বিসি এলাকার কাজ, এটা যাতে হোক, আজকের মধ্যে টেন্ডার করতেই হইব। সেকেন্ড বিডটা মাত্র, খালি পর্দা খুললে শেষ এটা। কাজটা হইছে এখানে আমরা দেখছি, আমার কাছে এভিডেন্স কই আছে পেপার? ওই তো এখানে, এখানে আছে, এই, আমরা Chwng tini hambai media versus media je phainai takhuk bukhurokno joto channel no je phai manjak phainai rok paiphlaiya hambai. Chwng oro tini 46 Surmani under, Salem RD block ni under o chini kwbangma issue, jemon main Mendi BCA ni under o jeta ekta tender, Borot Chaudhary o kaisa tender wngmani, ai pore Jamthungo kaisa tender wngmani. Jamthungo 1 koti ni upor, 1 koti 4 lakh aboni kaisa tender, hwnkhe Mendi o 66 lakhs ni kaisa tender, o tender ni beparo main bisoi hwnkhe, puila 2023 o chini bidayika Surmani chini borom gwnangjwk Madam Swapna Das Pal, bini through te bini bono paiphlaiya hambai puilano, tamni bagwi hinkhe bini chaitukmung baino bo visit khlaiwi no a kam rok chwng tikhlai tub manmani. Tini 4 years ni yagulo o kam sanction wngwi tender wngwi phaimani yagulo tamo wngkha himale tabuk khe teisa borokno a kam tender wngwi tabuk first bid khulogwi second bid khuloknani kam cholinani jorao hwnkhe borok teisa a kamno cancel khlaidi hinwi kisu neta, parani neta tongo, sak sakni neta tongo, a netani netarokni kok bai a parani je hamkrai bridge wngna thang tongmarokno abono cancellation khlaidi hinwi borok kaisa likhito, aro chini bidayikani soi tongo, chini BAC chairman, Salem RD block ni BAC chairman ni soi seal tongo, ar tei kaisa hwnkha khe chini panchayat secretary Bikram Pal ni soi tongo, hwnkhe borokno chwng sungkha, borok baidhotamulok chwng ma rikha, chwng rina muchungya. Parani kaisa khub kosto khe kaisa project rok, bill pass wngwi phaimani, abono teisa tangwi chwng abono stop khlaidi hinwi chwng sanaiba, kintu baidhotamulok party ni bibhinno chap hwnkhe chwng oro buji mankha, oro bebakno MLA ni suggestion bai a samungrok cancellation khlaijakna thangwi tongo. Khe abono rwgwino chwng tini chini thani proman potro norokno rikha je soi sil norok omo paikha hwnkhe ani thani proman potro twrangdi, joto bongni soi sil rijak, joto abo cancellation khlaina bagwi borok office ni through chap riwi tini sak jora 3 mas choliwi tongkha o kam tender wngwi tini sak porjonto khai. Aboni loge pasta kam tender wngmani abo already kam choli tongo. Kintu chini o ADC village ni khai, ADC elakani je kam khlaima khai borok khusi khulok liya. Abono bisoino chwng rwgwino tini o jagao Mendi Bupra o Salema elaka o kaisa issue no twino mane issue ya. Aboni loge tebo kwbangma bibhinno prokare tongo, jemon o jaga nukjakha chini BAC ni, BAC hinkai, BAC under o je kunu quota phaimani abo je ADC elaka o bakjago. Hingke chwng oro khnakha, chwng bare bar office o report khlaimani bisingo chwng nukjakha je 12ta quota rok 45 family ni 12ta ni quota phaimani abono ponchayat somiti rok tam khlaikha, ponchayat somiti simi se rina hino, ponchayat somiti khe abo general elaka simi se bakjago, hingke BAC no o quota no bakjakya, hingke abo kaisa issue, BAC no quota bakjakhe chini jonogon bura buri rok o 12ta manya, hingke abo onno phaising divert khai, neta rokni probab bai abo side khai stop khai tonijak. Abo jate agami dino jate BAC bai ponchayat somiti compromise khai bagwi BAC ni quota BAC, ponchayat somiti ni ponchayat somiti quota jani jani bagnani wngthung properly, 50-50 phano chwng naio 60% tangwi hingkha khe Salema RD block ni under o BAC ni quota 60% manani wngbo tongo. Tamo khe BAC ni VC kwbang, village kwbang, Tiprasa kwbang, hingkhe o Tiprasa rokni bonchito. Oro tini kuno party ni rong ya, oro uboi pokhe tini Motha, BJP, CPM hinyawi chwng jotto parabasi somorthon khaiwi Surmani under o i andolon. Hingkhe aboni bisingo chini electric problem tongo, dorona kebo 2000 ni recharge khlaiwi 10 unit mano, 20 unit mano. Hingkhe 2000 recharge khlai se 10 din si current songmiya hingkhe a current no rosai twrang bo lab jonogon ni khur. Hingkhe aborok bo chwng jotono tini insurance khlaikha. Hingkhe teibo tongo jemon chini CDPO borok bo insurance khlai phaikha. Tabuk PWD ni engineer rok borok bo insurance khlaikha je o kam ni beparo je tini 10 din, 15 din ni bisingo o tender khulogwi rinani bagwi borok chwngno likhito babe insurance khlai kwlangkha, o kam cancel wngwi manglak. Jodi bigoto dino jodi 10-15 din ni bisingo o kam khulokjak khai chwng teisa jotokhon porjonto o kam chini elakani je project abo wngya sak chwng lama teisa chwng lama o nokhornai. Obo hai khe tini chwng abono twino chwng tini. Emni nwng total issue koita? Total issue wngkha chini pasta. Pasta demand no twiwi chwng tini o jaga o road block, road block khaimani all entire Salema RD block ni under o je BCGP tongmani jotono, joto party ni no chwngno sohojogita khai phaikha, chuba phaikha. Kaisa kok khanamani, no kam atkiman jaga, Surma MLA ni bini bwsarok kam atkio ba rang maya khe kam khaidiya hino, abo ki sotti ghotona de? Abo to naidi, chwng sana nangya. Oro chini bidayik bo kaham no, kintu ba bini uklogo bono chabi mothornai kwbangma tongo. Tabuk chini bini bwsai chwng, hingkai kisu neta tongo chini parani bo, jemon sak sak simi neta, bong logi na borok tongo, na jono somorthon tongo, na borok parani hamklai tongo, parani hamklai naio. Parani jodi hamkrai naiwi tongkhai, nini elaka o nwng se estimate khaiwi bidayok twrangwi je kamno estimate khairikha, nwng bahai khe teisa logi riman abono ta wngthung hwnwi cancel khlai di hinwi. Hingkhe abo da parani neta. Hingkhe chwng o parani neta rokno joto sinijak. Tini chupchap. Borok sudu rang simi se naio. Kwbangma Salema RD block ni tender ni kam rokni rang saichung simi nai khoroksa khoroknwi simi nawi yak hwnwi jono somorthon tei yang juta chamwi, bongni logi himwi bidayok swnamkha, neta swnamkha, joto swnamkha, kintu elakani borok thwilai tongo, twi basing miyang tonglaio, nok huk baiwi rang nalaio, thangnaio cyclone phaiwi nok huk bai, nok huk baiwi rang 15,000 dari mase 6,000 o beneficiary ni thani rang naphu o neta rok. Aborok teisa tini parani kam boddo khlaio. Parani koti koti teka kaisa project no kosto khai borok no tukha. Teisa Jonogon kaisa pul wng thangkhe, kaisa lama wng thangkhe, jonogon abo ang saichung himnaiya, nwng saichung himnaiya. Jotoni sompot, unnoyon sompot, a unnoyono se tini bidayikarok cancellation khlaio. Abo bo bahai wngwi man, aboni bagwi tini jonogon kha nangwi tini phailaijak. Current ni issue, bata ni issue, rega ni issue, rega ni processing no apni chwng joto saiman baio. Sara Tripura rega mokol chikha khe photo buna nangkho tabuk. O sorkar obo hai khlaikha sono. Kaisa kaisa kam khlaiye photo buna tamo khe bini photo si kaiya hwnkhe, tamhinai aboni rojgar manya phu, photo kana nangnai phu. Hwnkhe burichuk burichuk rok mokol nukya rok borok bahai khe mansinai, bata bo riya hwnkha khe borok bahai khe wngsinai. Hwnkhe sorkarni bhumika tamo, chwngno buthana da nai? O sorkarno chwng tubukha, o sorkarno chwng logi rikha, o sorkaro chwng neta swnamkha, o sorkaro chwng MLA swnamkha, kintu tabuk manna phuru khai chwng bonchito. Hwnkhe o procedure no jate agini hai kheno tongthung, jate bura buri churokno consider khaiye je aboni bikolpo khlainani wngthung. Nokni o, nokni je pasta demand no twi obo tini approve da wngbaikha joto? Tini approve tender ni hwnkha khe abo chwngno 15 din time rikha, 15 din insurance bai likhito bai rikha, ar bata ni bo chwngno insurance khlai phaikha CDP officer, erpore electric kobo phaiye chwngno insurance khlai phaikha, jate nokni a issue rokno chwng immediately nainai. Already para o habwi rohorkha.